Wush. Oke, welcome back reclamation ketiga ya. Sekarang lagi menyempurnakan lahan yang rusak supaya lahannya nanti bisa digunakan untuk lahan pertanian, terutama untuk tanam padi. Nah, kebetulan ini sudah selesai yang pertama, sekarang yang kedua. Oke, untuk alatnya adalah Kobelco. Biasanya kan ada Hitachi, ada Caterpillar, Komatsu, dan ini adalah Kobelco. Oke. SK 200. Jadi ini standar untuk di tempat kami. Oke, lahan apa yang mau disempurnakan di depan kita ini? Oke, yuk kita lihat lebih dekat. Check it out. Oke, rodanya dibersihkan. Oke, dipadatkan ya. Padatkan supaya hasilnya lebih maksimal untuk reklamasi ini. Oke,
Ini namanya proses memadatkan ya, memadatkan lahan yang sudah direklamasi. Oke, berangkat lagi. Oke. Ada apa ini? Oh, cepat mas, cepat. Cepat satu. Oke. Oke.
Wus. Batu besar. Terus
Oke, airnya kena wajah ya. Wes. Go, get up now. Oke, lanjut lagi ya. Sekarang jam 12 siang. Kurang 1 jam lagi kita akan istirahat. Nah, kita sempurnakan dulu reklamasi ini.
reclamation. Oke. Oke, ada apa ini ya di bawah ya? Apakah kakinya diperbaiki? Oke, kita lihat